Hola chicos, ¿qué tal? Bueno, el vídeo que vamos a hacer hoy va dirigido a tratamiento de bruxismo, ¿vale? Más que tratamiento, lo que vamos a hacer es intentar relajar toda la musculatura de la cara, ¿vale? Y de la zona anterior del cuello. A este vídeo podéis añadirle el vídeo de relajación cervical y de hombros que ya se mandó anteriormente, ¿vale? Y para que sea más completo, ¿de acuerdo? Lo que buscamos no es más dolor, sino relajación, ¿vale? Porque toda esta zona, seguramente que la gente que sufre de bruxismo, yo sufro, toda esta zona esté muy sensible, toda la zona que esté cerca de la articulación temporomandibular, toda la zona del masetero, zona del temporal, incluso provocándonos dolor de cabeza, ¿de acuerdo? A zona del laterión, frontal, ¿vale? Toda esta zona, incluso provocándonos tensión en la parte posterior del cuello y a su vez, pues eso, desencadenando en diferentes dolores, ya sea de cabeza o de cuello, ¿vale? Así que el primer trabajito que vamos a hacer, chicos, muy facilito. Vamos a colocar la mano en el pecho, vamos a provocar una extensión y con la boca abierta, ¿vale? Y cuando estemos al final de la extensión vamos a cerrar la boca, lateralizar un poco, igual el mismo ejercicio hacia atrás, manteniendo, y el mismo ejercicio hacia el otro lado. De esta forma lo que haremos es un estiramiento de toda la platisma y de la musculatura anterior del cuello, que son los escalenos y el esternocleidomastoideo. ¿De acuerdo, chicos? Lo hago para que lo veáis. Lo podemos hacer 3-4 veces hasta que busquemos el resultado hasta que encontremos el resultado que estamos buscando, ¿no? Que es relajar. Entonces, fijaros, provoco la pretensión aquí, ¿de acuerdo? Provoco una extensión, abro la boca, provoco una extensión y cierro la boca. Mantenemos ahí unos 30 segundos, hacemos lo mismo y lateralizo la cabeza. Igual mantenemos unos 30 segundos y lateralizamos la cabeza para el otro lado. Vamos a notar cómo toda la zona de los digástricos, de los masticadores y toda la zona platisma, escalenos y esternocleido se estiran, nos provocan bastante relajación, ¿vale? El siguiente trabajito, chicos, que vamos a hacer, fijaros, vamos a colocar la mano como si fuese un cuenco, ¿vale? Nos vamos a colocar aquí cerca de la sien, del laterión, que es el temporal. Lo vamos a encontrar cuando, si mastico, si aprieto, vais a notar algo aquí que se mueve, ¿vale? Pues ahí es donde nos tenemos que colocar. Y vamos a hacer circulitos, ahí. Molesta bastante, sobre todo la gente que sufrimos de bruxismo molesta bastante, ¿vale, chicos? Así que vamos a hacer circulitos hacia un lado y círculos hacia otro. Ahí. Nos puede provocar dolores de cabeza, es normal, chicos, no os preocupéis. Si necesitáis bajar la presión, la bajáis sin problema. Ya os digo que estamos buscando relajación, no más dolor del que tenemos, ¿vale? Una vez que hemos hecho, a lo mejor, yo que sé, 15, 20 círculos hacia adelante, 15 o 20 círculos hacia atrás, vamos a mantener y vamos a hacer pulsaciones, ¿vale? Aprieto y relajo, aprieto y relajo, otras 15 o 20, ¿vale? Una vez que hemos terminado las pulsaciones, vamos a apretar y vamos a mover un poquito hacia abajo. Es una técnica que es bastante potente, que molesta bastante, pero luego vais a notar bastante mejoría. ¿Vale, chicos? El siguiente trabajito igual con la mano, con la yema de los dedos, ahí vamos a estirar todo el masetero, ¿vale? Ahí, es una zona que se tensiona, lo podemos hacer unilateral o bilateral, ¿vale, chicos? Como queráis, pero me pongo así para que lo veáis bien. Es una zona que se tensiona bastante, podemos hacer unos 15-20 pasos también, ¿vale? Y luego, una vez que lo hago hacia abajo, lo hago en dirección a la boca, ¿vale? Ahí, molesta bastante, es bastante agresivo, ¿vale? Pero, obviamente, tenemos que valorar el nivel de presión que aguantamos, ¿vale? Luego, chicos, ahí con un dedo por toda la zona
del cigomático, ¿vale? De la zona del pómulo, la zona de abajo, me meto y en dirección a la boca, ahí, ahí. Molesta bastante, a mí me duele bastante, ¿vale? Ahí, igual hago 15, 20 pasos, ¿sí? Ahí. ¿De acuerdo? Podemos volver a repetir, hacia abajo, en dirección a la boca, por debajo del cigomático, ¿vale? Si hay una zona o si hay algún punto que molesta más de lo normal, pues insistimos, ¿vale? Insistimos hasta que notemos que relaja, ¿de acuerdo? Ahí. Luego, chicos, con el corazón por encima del índice, me voy a colocar en el cóndilo de la ATM. Lo vais a notar porque cuando abro la boca hay algo que salta, ¿veis? Vale, pues ahí nos vamos a ir a la articulación temporomandibular y vamos a hacer círculos muy suaves para un lado y para el otro. Lo mismo, unos 15-20 pasos. Cuando termine hago las pulsaciones y me mantengo ahí. Pulsaciones, y cuando termino las 15-20 pulsaciones me mantengo ahí. ¿De acuerdo, chicos? Perfecto. Para terminar, lo que vamos a hacer es que con el dedo pulgar, por toda la zona, ¿vale? Suboccipital, ahí, vamos a hacer este trabajo, ¿vale? Por toda la zona suboccipital. Ahí, tanto por un lado como para el otro. Si sois capaces de hacerlo de forma bilateral, estupendo. Si no, pues unilateral. Hacéis un lado, tenéis que hacer este trabajo, ¿vale? Por toda la zona justo donde termina el occipital, el hueso del cráneo, y ahí, y por el otro lado, ¿vale? ¿Sí, chicos? Bueno, pues este trabajito lo podéis repetir las veces que queráis. Vais a notar cuando terminéis una relajación, sobre todo a nivel mandibular, ¿vale? Que es lo que estamos buscando y lo que nos interesa. Bueno, espero que sirva y que tengáis muy buen día. Un besazo.